Ka lo duhpi ka Bawi Jesuh. In ra lengtu u le nau nan zaten nan kut ka lo kai sal si. Thusuhmi 11nak ah kan feh ding i, fala tlangval si lai i nupa vek i um hi Bible thawn a kal aw maw? Lo le falak tlangval lai ah nupa vek i um hi Bible thawn a mil aw maw, a sual maw ti kha thusuhnak a si, kan zoh tlang pei. Ka sim duhmi cu Bible thawn a kal aw lawlaw. Ziang ruangah ti seh, nupi pasal ṭhitawknak um lo i nupa sinak hman um tlang nupa vek i um hi sual Bible kal a si. Pathian thuṭhennak an parah a thleng ding ti rori in Ca Thianghlim in a ti ruangah ralrin a ṭul zet si. Hebru bung 13 cang 4nak ah ṭhitawknak cu zokhal in upat hmaizah ding a si. Nupi le pasal cu zumtlak in um veve hai seh. Nupa sualnak a tuahtu a ti. Hitawkah nupa sualnak a tuahtu timi hi nupi pasal nei aw lo i, ṭhi aw lo i nupa sinak hmang pawl a relnak si. Nupa sualnak a tuahtu le ṭaangṭawm sualnak a tuahtu pawl cu thuṭhennak an tong ding, tiah Ca Thianghlim in ṭhi aw lo in nei aw lo i nupi pasal nei aw vek i um tlang, living together, tunai ṭong in hihi Pathian thukalh, Pathian i huat zetmi a si. Korin kuat khatnak bung 6 cang 18 in 20 kan zoh a si le, nu le pa sualnak kha hrial uh, flee from sexual sin, sexual immorality, ti rori in Bible a ti. Sualnak dangdang cun milai taksa hi a siatsuah tuk lo. Sikhalsehla nu le pa sualnak a tuahtu cun amah i taksa par hrimhrim ah sualnak a tuah a si. Nan ruangpum cu Thlarau Thianghlim biakinn a si ti nan thei lo maw? Cu Thlarau cu nan sungah a um i Pathian i pekmi a si. Nannih cu nanmah i ta nan si lo, Pathian ta nan si. Man pek i leimi nan si. Curuangah nan taksa cu Pathian sunlawinak ah hmang uh, tiah Bible a ti. Nupa hruang sung leng i sex hmannak hrimhrim cu Bible in sual a ti. Curuangah mi va kaihhrem siseh, mai fala tlangval hnen i sex hman khal nupa sualnak tuah a si. Mi nupi pasal tlunah siseh, mi fanu fapa tlunah hi nupa sualnak tuah lo ding hin a ralrin a ṭul, ziangahtile citu rah seng a um a si. Curuangah premarital sex lo le extramarital sex lo le intercourse tiin nupa sinak sung si lo, nei awk hlanah siseh, nupi pasal nei cingin nupi pasal hruang leng i nupa sinak hman hi a ralrin ngaingai ṭulmi le tlansan tengteng dingmi a si. Ziang ruangah ti si len Pathian in thuṭhen loin cu pawl cu ka suah lo ding a ti. Cu kan san hi a sia tuk thlang lawmmam i nupa sualnak a karh, fala le tlangval khal thianghlim te i nupi pasal ṭhi aw hi a mal ngaingai. Cu vek lakah Pathian thu cun nupa ṭhitawknak sung si lo hrimhrim i sex hman hi sual a ti ruangah a thlirtu pawl khal in hi Pathian thukalh i nung lo dingah ralring cio ding khalah ka lo sawm duh si. Pathian in nan zate in lo thluasuah hram seh.